Bienvenue dans l'Estérel. Nous entrons par la porte sud et la route du pic de l'Ours, bordée dans sa partie basse par le fleuve d'Aguet. Il arrive parfois qu'il y borde à cet endroit, l'Aigueverse. C'est le virage du partage des eaux, près de la ferme du Grenouillet, recevant les eaux des ravins de la Cabre, du Pertus et du Malinferné. Un petit passage devant la maison forestière du Gratadis, surplombant le gué du Grenouillet et son plan d'eau. Dominé au loin par les rochers du Caprou. En amont du plan d'eau du Grenouillet, le parking du col Belle-Barbe, point de départ de promenade menant au lac de l'Écureuil par le ravin du Malinferné. C'est une agréable promenade le long de ce ravin, où une fontaine à mi-chemin vous permettra de vous désaltérer, ou une grotte de vous y abriter. Si vous êtes désorienté, les rochers jumeaux du Malinferné vous donneront la direction de l'est et de l'ouest. Au pas de l'Écureuil, petit gué, où l'on peut s'y mouiller les pieds après un orage, nous sommes presque arrivés au lac. Avant le gué, par la droite, un accès direct vers le col des Lentisques. En remontant son ravin, nous croiserons la fontaine Sainte-Marguerite. Le lac de l'Écureuil et ses eaux paisibles. Parfois chahuté, une cascade magnifique après un bel orage. Au nord du lac, par la droite, le ravin de la Couche de l'Âne menant au col de la Cadière. À gauche, la piste qui le contourne mène au centre du massif. En remontant depuis le lac de l'Écureuil vers la baisse de la Grosse Vache, un petit plan d'eau intermédiaire où vivent de magnifiques carpes. Lui également a été créé par les forestiers. On peut s'y arrêter, faire une pause, repartir, regrimper vers la partie nord du massif. Au centre du massif, la baisse de la Grosse Vache, permettant de rejoindre par la gauche le col du Baladou, de descendre vers le ravin du Pertus, ou rejoindre par la droite la maison forestière des Trois Termes en passant par le col des Sulières. Le tout surmonté du point culminant du massif, le Mont Vinaigre, et ses 618 mètres. Au cœur du ravin du Pertus, les vestiges des chantiers de jeunesse évoquent un passé de plus de 60 ans. Plus de 400 km de sentiers et pistes sillonnent le massif. Certains sont en voie d'équipement, d'autres non aménagés assurent la protection d'une faune sauvage exceptionnelle. L'aigle royal, le hibou grand-duc, cerfs, chevreuils et sangliers y trouvent leur zone de tranquillité et de refuge. Créés de toutes pièces, une trentaine de plans d'eau permettent à la faune sauvage de venir s'abreuver. Du côté des Péguières, 2 retenues sont facilement accessibles. Des aménagements touristiques anciens témoignent de la fréquentation régulière de ce massif depuis de nombreuses années. La particularité des roches, comme ici le pont du Pigeonnier et son monolithe de rhyolite, piège agréablement le promeneur au détour d'un chemin. La rhyolite, roche mère de l'Estérel que l'on rencontre abondamment dans les pierriers, a pendant des années rendu de nombreux services aux maçons et aux jardiniers. Nous sommes à l'entrée sud-ouest de la forêt domaniale de l'Estérel, près de l'oratoire du Guérin. Ici, le relief y est moins tourmenté, mais non moins inattendu. Le sommet du bonnet du Capellan est facilement repérable. Les pistes sont moins pierreuses que sur la partie est. Elles sont très appréciées par de nombreux adeptes de la petite reine tout-terrain. Le vallon de la Cabre, enjambé par son pont, ira alimenter le fleuve Laguet après l'avoir rejoint à l'Aigueverse. Depuis Besse-en-Doulette, le panorama y est exceptionnel. On se trouve au cœur de l'énorme volcan que fut l'Estérel il y a 280 millions d'années, dont les bords du cratère se nomment aujourd'hui les Suvières et le Marsau, le Caprou, la dent de l'ours et son pic, et le Mont Vinaigre.
Non loin de Bessandoulette, un oppidum surplombe le ravin du Pertus, qui se termine vers le pont, pris en tenaille par les sommets des Pertus orientales et occidentales. D'octobre à juin, comme François, vous pourrez rencontrer et faire causette à Anne, la bergère du massif, ou de la chercher à l'abri d'une averse passagère dans la Sette du Pastre. Le Cap-Roux plonge vers le bord de mer, et c'est au lieu-dit. En se dirigeant vers l'est, c'est une succession de calanques prestigieuses, la plage du débarquement et l'île d'Or. Le rocher de la cathédrale. La plage de Carlon. La plage du Pousset. La Baumette, suivi du trou du Souffleur. La calanque des Anglais. L'île des Veilles. La calanque des Nissartes. La calanque Saint-Barthélemy, gardée par son rocher. La pointe de l'observatoire et ses casemates. La calanque de Maupas. Le rocher Morland. Le petit temple d'amour termine ainsi cette magnifique corniche d'or. Le pic de l'Ours veille sur cette côte magnifique. En limite de département, le col de la Cadière où passent de nombreux randonneurs venant du département voisin profiter de cet espace naturel, sauvage et intact. Nous terminerons notre promenade au pied du sommet du Marsao vers la maison forestière des Trois Termes.